Karon rajyo ebong Delhi o chini dukhoni kokno sawani hwnkha khe puila ADC prosason resolution pass ma khlainai, bill pass ma khlainai. Borok rajyo no ma rohornai, rajyo Delhi no ma rwnai, tarpore se kok wngnai. Kintu borok bono khlailiya. Twma khlaikha, Greater Tipraland pho, kunu boni draft kwrwi, simana kwrwi, elaka kwrwi, council odhibeshon o achuk laiwi, chwng luku meeting achuk pholo taklai, dai tongla, tarigo hok lainai. He, dai tongla hok laimani resolution swimani hai khe resolution pass khaiwi chwngno Greater Tipraland bill pass wngha hwnwi thoke rwwi somosto chini odhikar no muthuwi rwjakmani. Bono tini madam uposthit tongwi chwng haini hai chini TTC ni dabi no kwrak khe tisakha. Chwng sakha, TTC maya hwnkha khe chini borok rok tei jasuk phai yogwi maya. Greater Tipraland ADC mawi bo twma nangba. Sri Lanka kaisa sadin rastro, rang kwrwini tabuk borok oro petrol 400 taka, bom biscuit thaisa 200 taka, cha kapsa ni 100 taka. Rashtrapati se kha thangma thangsibo. Rang kwrwi hwnkhe, hwnkhe nwng ADC elaka no Greater khaile jepho nagra lang swng, rang le nangnai ble. Rang to wani rasta le nwng ma swnamnai ble. Delhi se hoi tongkho, nirok territorial council bill khai pathok di, chwng nirok no ronai. 42 ta doctor, 50 jon ADC member khai ronai. 42 ta doctor jodi chini yago phai kha hwnkhe, Killa block ADC elaka o bomo Tripura Motha ni sini saya yok ble. Hai thang nirok chairman ma kok bro. Bole salaigra mani se block block dorkar se nangya. Khumulwng mankhe se phung no khe ba. Takhok kwchwi rujui phai khe ta tomo sa kwrwi. Khagai tong hanam le. Takhok kwchwi rujui ta tomo sa kwrwi. Haini bagwi chwng sao, chwng puila thangnani bagwi chini rang nango, odhikar nango, khomota nango. Mungsa kwrwi. Village committee chairman borok chong laila ha. Borok ni se chairman no puila puila le seal twiwi panchayat office rogo thangwi khwnao. Tabo khe seal sa se karwi phunuk le bui bai sio soi rw de seal tok de hojak khe seal kwmai pai ha hwnwi salai twiwi khwnao. Karon borok ni seal samung swnam ya hwnkhe hani bagwi no chwng sawani muchugo borok do thoke rok sok laha chwngno tei thoke lailiya. Bwskangni dino chwng kwtal khlaiwi thangnani lamano chwng rutuk lainai. Tini chini karjokarini boithok satta murchani bisingo Delhi ni joto neta phainai, sudu chwng Jonojati Morcha bai kaisa se achukgo. Onyaino murcha bai achukya. Chini madam PK ni netritwe, Sir Rampada Jamatia ni netritwe.